Sasampun ngamargiang melasti ka Segara Tanah Lot, pinaka edan karya agung pangurip gumi ring Pura Luhur Batu Kawa Tabanan. Rauh mangkin krama jagi ngamargiang upacara ngelawa nyujur Segara Carik wiadin Tegalan sane kakawitin daweg tanggal 4 Maret warsa 2020. Ngelawa mamargi antuk mentasin sajeroning tegalan, carik miwah makudang wewidangan desa sawewengkon Pura Wongaya Gede, Desa Sangketan, Penatahan miwah Tengkudak. Pamargi nglawa ring sekala nganutin kawentenan tukad Yeh Mawa sane kapercaya pinaka pesering wewidangan Tabanan antuk sisi kauh miwah sisi kangin. Kawentenan Subak Piak, Amplas, Sandan, Bongli, Sangketan miwah Tegayang ngangganin wewidangan sisi kauh. Subak Deman, Penatahan, Tengkudak, Wongaya Gede, Batu Kambing miwah Bengkel ngangganin wewidangan sisi kangin. Manut ring niskala, Ida Sesuhunan sampun mancering sajebag jagat Tabanan. Sajeroning pamargin upacara nglawa puniki, dahat mapaiketan kasarengin upacara Nangluk Merana, santukan ring pamarginnyane Ida Sesuhunan mamargi mentasin Taman Sari, tegalan wiadin carik, saha nenten langsung nyujur ring genah pura. Ida Sesuhunan ngrerep wantah ring genah pura sane sampun kacawis. Salami Ida Betara mamargi nglawa, krama tan kalugra magarapan wiadin mageginan ring carik irika wiadin genah sane tiosan. Krama sida mawali mageginan ring carik sasampun Ida Betara nampak saha malinggih ring Pura Luhur Batu Kawa wiadin subak soang-soang nemonin tanggal 6 Maret warsa 2020. Selanturnyane krama pacang ngamargiang upacara Nangluk Merana ring tanggal 7 Maret utawi sasampun punika. Upacara nglawa kamiletin olih panyiuan krama, akehnyane pangiring janten mawasana antuk nincapang kawentenan lelu. Nanging pikobet inucap sampun kaurati becik olih para yowana antuk ngresikin wewidangan saking lelu, sasampun pangiring upacara nglawa mamargi sane pinaka silih tunggil cihna tetujon ring pamargin karya agung pangurip gumi Pura Luhur Batu Kawa. Joka Andika,